Otiprasa talika hamyarokni wati phaikebo lama kaklayo satung phaikebo saklom krei saboni srai mungbaibo amsuk talika hamya angkha wati phai simna amchaini sachia kami amchayo nok bai noko tongna jaga krei ngei rung noko se thangai ma tonglai jasio o talika hamya tiprasa rokni bufruba kaksinai nokla kopolong tei joto manui khwnui jotono kochogui thangbaika bonono tini naina thangka borong gonang em Robindra Dev Burma phaidi o mangpulin bisingtui nainaiano।